Nyob zoo na kuv tsoom phooj ywg na. Hnub no ces peb pib them kiag qhov tsua na, pib them fwb na. Nyob ho nrog kuv saib thiab na. Kuv tuav ua dab tsi los kuv thiaj yuav tau tso rau peb sawv daws tau paub tau pom na yom. Tus phooj ywg Nplog ntawm no nws nyob thiam Huam Phas tuaj na, nyob sab Xam Niam tuaj. Ces kuv cav tsheb tav ne yom, tab sis kuv them xi mas ces qhov tsua deb ces lawv tsis siv kuv na. Lawv hais kom kuv nyob ntawm no pab tso xi mas rau lub tsheb dab no xwb na. Ces pab npaum li xav no pab tso, kuv pab tso xi mas rau lub tsheb dab no na yom. Rau loj no. Kuv tas ces ib txhia tsis tau paub na, muab tib nqa rau saud ces mam li tib tso li no na. Yog tias koj muab nqa rau saud qhau rau nram pob tw no ces xi mas nws tib kom txhob khov hauv, muab hauv nuj yom. Koj tib nqa tib thawb rau tom ntej ces xi mas nws thiaj li kiv tawm los na, nws muaj lub kiv, kiv nkag thiab kiv qhib na yom. Nws kiv yooj yim. Coob leej paub lawm tab sis zam lub txim pub thiab ne. Vim yog tias txog rau qhov no kuv yeej xav tso rau ib tsoom niam txiv tub tau paub tau hauj lwm, tseem xav pom li no. Kuv vam thiab cia siab tias kuv tsoom kwv tij sawv daws tsis tau pom, tsis tau paub txog tej nab hauj lwm, txog cov hauj lwm uas ua ces saib ne, saib thiaj paub ua ne. Txog tej qho zoo cas kuv yuav tau qhia yom. Yog tias nej ho nyiam kom kuv qhia ub qhia no no, koom thiab kuv ho mus pom lawv yam tsheb txawv no los kuv mam qhia rau nej na. Tsis yog paub tag tag na tab sis paub lab npaum ua dog ua dig thiab na. Ntawm no mas zam txim rau cov tij los yog cov hlob sawv daws na, nej cov paub ua tias kuv tus no tab sis nej los pom no, pab caum thiab pab saib kuv no, muaj ua tib no saib raws kev los kev kaj siab thaum nyob no, thaum no nyob laug lub sij hawm caij hnub no, ces rov qab los saib ua tej khoom ua ham no, thaij ua tso rau hauv tshooj YouTube no na, ces thiaj yuav tau saib na. Ntawm no ces yuav puv.